Halo guys, kembali lagi bersama saya Rasya Gaming Official guys ya. Jadi di video kali ini saya mau mengajarkan kalian bagaimana sih cara take off di game X-PLANE 10. Ini saya menggunakan pesawat tipe Cessna ya guys ya, 172 SP. Nah, di sini tuh bagaimana sih caranya buat kalian yang suka bilang pesawat Cessna itu error, pesawat Cessna itu jelek, susah dikendalikan. Nah, caranya itu seperti ini guys. Untuk penghidupan mesinnya tuh aku udah tarik ini guys. Nah, kalian tuh harus giniin dulu guys. Terus kalian putar ini guys. Ini guys ya. Putar sampai nah, itu udah nyala guys. Jadi mungkin segitu aja guys videonya dulu. Jadi segitu aja guys videonya karena ini cuma tutorial sebentar guys. Jadi ya gak lama-lama.